Xibavela Production, vanhu va ka hina ma swi tivi new car Bungeni Video this number Money causes some problems. Money is a problem. Money causes some problems. Awuhembi n'wanango, amali yina xiphiqo. Awuhembi n'wananga, amali yina xiphiqo. Mali ya nenge, mali ya pato, mali ya vafi, mali ya xikuku. Mali ya nenge, mali ya pato, mali ya vafi, mali ya xikuku. Ai dyiwi kahle mali leyi, ai dyiwi kahle mali leyi. Vanhu va kona ingaku vo tswariwa hi munhu wun'we, vanhu va kona ingaku vo tswariwa siku rin'we. Ku xaviwa xikorokoro hi mali leyi, hayi mali ya vanhu. Ku xaviwa xikorokoro. Mayengani ya kwini nga fambi mani vusiku matiku ya fili ta famba mzuku. Mi nga vileli mini khale ni kani hanya man. English man. I'm going to do.
gini le. Eso. Kaya ele subana. Mina khona. Kumeka kama tuma kwala unyambo. Ale kuwana ni mngajumwara. Kansaba la ele. Bawo tsameki. Amati kwa. Subana male kwamba pambeni yako la ATM yako na yaswon. Asali. Bomba, bomba. Oh. You know on that.
Gang.
akuti gwiri sasatilwe kutukuvenyenye shuru akuti dari sasatilwe kutukuvenyenye lukafamba ewena lukatama ewena Manani Venezuela mantivo para los peces. Choices Nice Music Production. Swichela Fashion. Risimule risimura nonyana n'wanyana. Nga nkuma kha xavisamile. Loko ni n'wi vutisa ku ri why, a ni hlamula ku ri aku misava leyi mani misava leyi aku misava leyi aku mama na papa kumbe papa na mama na undzile misaveni misava leyi aku papa na mama kumbe mama na papa va undzile misaveni vanisiya na swihlangi. loko kuma nhonyani a karhi xavisa miri before u n'wi blame rhanga u twisisa xiyimo kumbe ku na ndlela leyi nga le ku n'wi xaniseni namuntlha miri wa ya u tikuma a ri ku xaviseni u sesiwa meme na swi twisisa ku why xikwembu xi ta hlamula swi ta lunga don't cry sky is the limit one day you will fly ti tele tindlela zama yin'wani don't be shy u fane u khodelela always stand up ene vurhonga byi hakeli u swi tiva wake up se susula make up u nga tshami get up ene vutomi bya ku rhandza don't break up iko yeso if u need a backup u nga pfumeli vusiwana byi ku gangisa ene rifu ri ko ri nga ku pfalela tindlela u lose education u nga lose na vutomi. Akuna swilava ku fana ni van'wani ni pfuka nimpundzu ni ya xikolweni dyondzo ya mina ndza swi lava ku fana ni van'wani. Mina lawana ni a story mina vitra mina ni a ku ri xin'wana vitra mina ende rin'wana ni a ku ri gabana nga tin'wana na ri kona swi kona mina ni malume wa vana i gabana ya kona ana vitra mina
na vun'we le wa video swilo hinkwaswo mi organizer ra ro ra timali mi n'wi khomete rivala